Ilen bila, silo ngoluke nyamran sim ilen bosuda. Ila silo ngolu bíke, bínyike nyamran sim ngolu takame irgarupe yamrik bosula joi, emdola ngoke scripture emko so marek bosuda. Kaju demílo ngo ager ilen genape kumye, takame mingmal dubu sulangka. Siloke longe sim, airuna longe sim, kamporuna longe sim, ratana ralola, yao ralo. Nokke tani eme pílen rulen dak delo atal atal pe pítuai. Idak langkom ya tani ngoluke teyolo midum atal pe yesunam se aimang em golok ya ji suno. Adam ke enmolok lalen kupala no mime ko pe pílen tu. Dem pílen nam dem silok lo so ngolu sina. Tani ambo sokom ngolu lodum bom laku nyamran pebuame. So igong ara so ngolu tani ngoluke aralo tolnam ralnam atisin kama. Idak langkom nokke min takame. Dalok legape ya Jisu nokke ngolu tolnam ralnam matadung. So pegong ara so ya Jisu adum suna takam tayolo, asung asak takam lo, ingkon dogan ke, ingkona gotona emkom ya tatpa madope sim ngolum agin pa semola ye dumo toika. Doloke siloke pegoso ya Jisu no chairman ko pila dudola, ager ila nokke kom ila no gilangala, i no pe no dumo toika. Ya Jisu ngoluke riko puram name kadu den dem kom ya Jisu no item bitoika. No blessing em bitoika emla takam sin turmona Rutum Jisu nok amin nok kumdung. Amen. Upage ngoluke nyame dan eme, ratan erange amadem bito, sim kere lumpe bigok genasi, ngoluke ratan ane, ane lang, delokke yingna anyi. Delo hi bíkke yingne. Yinggeratan ke yingne akone. Kaju irgaru pata ata kopi puru aja. Simoko menggeratan ke ayo ane. Midi le mope. Kaju takame demilo. Dubo tok pela. Ngoluke ho duukodak kolote, ngolu discipline kamamilo, uem lang nyamangem, ngolu ikok poilie. Keraya lupe ngolu discipline eme, omo o keraro lengkan sukup lagidu. Iname, nolum bulum takam agike phone eme, adut mano mapeka emla, ngo kumdung. Anyi nape, ngo sinyi ngo ke sikepe inana atem patu, ngo ikepe temang sikena segu seng ai. Iname ngo anyong ko ilali sal sula, nolu bulu kangile ai, ba piram do, dekepe iken mado emname kom kaipe, idokom nolum bulum takam ngo kerape deme, maaf koto sudung, ngo dekene kaipe, tapi ilang ngoke, ite ngo pe idung ai. Iname, ngo agerena nape, anya ngo ko ngo kerana ngo kumsupong. Ngo Mister Menggerata, Miss Napang yam nom, ngoke mengpe nyambreng idung. Delokke ngo age sedeke kera lolang, mondoli kerang lo pesudung. Ngo agenpe Ayang Yare, delokke Mengga Yare, aseng angam modulokom, duk adir modulokom, kinam ramnam modulokom, amir eker modulokom, kamang piram modulokom, kado jedo modulokom, ngo agenpe nokke milope duyarye, simang teteng dem. Sinam petome, ngonyike, ngonyim ipan sue. Airudu. Dekemilo, omesa. Ngo Miss Napang Yao, Mister Menggeratan nom ngoke milope nyamran idung. Delokke ngo agenpe Sedike kera lolang, mondoli kera lo pesudung. Ngo agenpe Ayang Ayare, delokke Mengga Ayare. Aseng angam modulokom, duk adir modulokom, kinam ramnam modulokom, amil eker modulokom, kamang piram modulokom, kado jedo modulokom ngo agenpe nokke mengpe duyare. Simang tetengem, sinam petom ngonyim ipan sue. Airudo. Ngolu takame tatto. Ngo sim kosi sim nom bidung ngoke mengkeng elang ayange duyar bosunam iyotpe abu o dena ait amin lok pelikdung. Ngo sim kosi sim nom bidung, ngokke mengkeng elang ayange duyar bosudope iyotpe abu odena ait amin nok belikdung. Ilik bosulaju. Dekamilo, nonyi. So, du potoka. So kerang ho. Nonyi pala, pala. Lindung. Bunyi nolu bulu ko takam ke keralo, silo, bunyi milo mepe, atel kope, ikai, emla, toge sunam, ingkue metatto, Kapkesape bínyi yebosuyen dem te tatto. Yepenam longelo te, bínyi kapkesape pe bisutodin. Isor ke keralo lang tani repe sinying keralo. Bí witness bulu agome bisutodin. Dem agen pe iyar lado. Aru bínyi ke ingkolo ke keralo Ruutum Jisu Kristo torik sutodin. Dekepe noke ayangem, noke igulam Ruutum Jisu Kristo agen pe bínyi kelo pe mulangka. No aro rupe umbom langka, gagbom langka. Yepenam longelo te Ruutum Jisu Kristo no agen pe Ruutum abínyi umbom langka, gagbom langka. Noke míínam pe, noke míídu loge Ruutum Jisu Kristo yedope. No bokpe igul dagita. Nok ayangem, nok igul. Dekepe Ruutum Jisu Kristo atu, pe igul dagita. Mingke sudung Ruutum Jisu, noke ayangem, noke igul. Kuji api pe Ruutum protection. Nepang yau me Ruutum Jisu Kristo. Lekoda nokke le toluk dungko. Bínyi ke yenam lokke. Ruutum Jisu Kristo yepenam longe lokke. Ruutuma no bínyi me yebonape idag langka. Bínyi ke adin amil, bínyi ke ait, takam ke protector pe, savior pe, guide pe, Ruutum Jisu Kristo no idagi kamla. Jisu Kristo no kamen no. Adin atel pe ikai. Amil atel pe ikai. Dekepe emla Bible e somandu. Iname Bible agom ponana pe ngokkelo anyong kumsu polaju. Kapila ngolu Isor kenna de ngolu Isor me pasodung. Praise Lord. Hallelujah. Ngolu menam haki bimai. Deke bila ngolu hi certificate panggal lagape si marriage ingko si jaruri dung. Nolu bulu takame menggelangka. Aru sem Isor be kera pakai. Genesis chapter 2 verse 18 to 25 lo. Edelo nolu ngolu pori edin. De Isor ke Adam melang Eve me kera yalumpe bíke sadi ibiname me ngolu so lengkandung. So, Isor be mandung. Ngolu so amang adape. Sadi rego so amang adape. Isor be edilo talangem pito, polo me pito, takarem pito, ase me pito, mopu me pito, atu takame be pito. Idokom delo be kaname be edilo atu kejadem puintodin. Atu yang polong purongame aikai. Takarang purongame aikai. Longam purongame aikai. Yumam pulendongame aikai. Asime angup irongame aikai. Mopueme angup irongame aikai. Idokom Genesis chapter 2 verse 18 so. Edilo ngolu kai kudun. Kejo dolo, melo dolo, konno dolo. Si gaidung emnam atidem, edilo Adam atel me katodin, Sedi bimanto, Isor bimanto, si aimanamko. Isor kelo kayeme, tani amoso seko bulu. Midum atel pe yesidudin, de Isor ke keralo, kanyena atupe idungku. Delok legape, Isor ke yetalokom, tani gidang yetalokom, kamponape, milo menge edilo lego bosudung kude, delo kampo dungku, aru si, kampo bosunam si, jaruri alodung, deke bila, ngolu takame kendope, Isor ke keralo witness kupe, nolu bulu ke edungarang ake amo takam keralo witness iladope, ngolu sikena marriage midung. Aru si marriage si Isor ke nolu ngolu ke tani tayolo de milik name. Praise Lord. Hallelujah. Deke bila. So, ngolu kaye kome silo ke ngitome. Si mime kolang milo kuai. Ratan kolang yau kuai. Akone bijari ko, akone meka ko. Idokom bínyim adin atel pe ikai embomdu. De ingkolok emdu ne emdo ko me. Nolu ngolu ke adin amilok Isor besanma. Nolu ngolu ke yedung yetok, nolu ngolu ke mei mesang. Deloge ngolu me Isor be sim agom sim mantu. Inama ngolu ke aru edelo atel name kai mayedin. Nolu ngolu takame ke nyindung delo duga bojeru pe i. Aru silo so adiko, nonyi ke sadieme witness bosuka pe emla adu di. Nepang noke imam lok, mengge noke imam lok. Noke, nepang noke, ediko edungarang kadudin. Nonyi apan aran ikumulo. Bulu silo ngiltoi, silo eraptoi, idokom dekep iyekum, bulu te duk kunape iyekum. Mengge noke imam lok, silo aserupe, ergarupe, elok kake, ingko kedarame, ledung kedarame, kurum kerengame, na gariame, Dem te minggai mapo ho pamuga tutung ila duga bom tuai. Asenge ila erabrung ituai. Idokom nonyi ke atel bosuname kaima milo. Siloke longe so dekepe kosto ibom na kedar si. Edi kodu kiku. Deke bila ngolum Bible si sadi inam si. Ngolu mengu merang ape kamai. Ngolu ingu sirang kamai. Aru menggalangka nonyim uem lang. Ome mandung, agom atel ko mandung, patom sabi atel ko bidung. Ngolu ka ami kedar lo mandung, silokom so. Karu pede, dekena berma bero kedare. Ngolu ke, kape idun ami kedare. Ngokke, nokke. Ekum atel lo dudung. Apim paking atel lok apimem dobo sudung. Oing dama atel lok oingem dobo sudung. Idokom agom poe kuem kabi dune. Mi medete poe nokke. Hi ngokke. Milo dete dekepe. Edila ekum atel lo dudula. Milo meng atel pe idula. Nokke ngokke bakko kaye de. Delo longe ko kangkelangka. Nokke milote. Emdo kueme ate lori mange ai. Deke bila nolu menggalangka. Ngolu edeko milo meng ekum atel lo dubo so dude. Mime idokom milo ke legape kom idung. Milo idokom meng ke legape kom idung. Ana awo idung. Oma o kedar legape kom idung. De takam de atel nem legape idung. Deke milo. Delo nokke ngokke seko sanpan Sweden. Kangkelangka de ekum era de. Milo dokom ape angu konye. Mime dokom ape angu konye. Deke bila nonyim ngodem agom dem podung dem sabi dem bidung. Nonyi silo lokke atel wosukai hi nokke ngokke emla nokke bage ngokke bage dekena ati kamang. Nonyi ati takamem atel wosunam loge si nokke lok komai dokom nyame, ome komai dokom dekepe mi wosulangka. Aru golti ko magbuk sani idokom no ome ko menggalangka. Be golti ila dekepe imilo, delo ngote leko pori mendung. Be imem bosu milo ngot note anyiye. Mime dekepe imem bosu milo milo ko ngote anyiye. Deke milo ngo arorupe atel pe yepe lagiye. Emla dekepe nonyike mename silo lokke idagika. Dekepe imanam legape. Ngoluke Christian family lo. Nolu bulu takame kaindupe kenyindupe. Gairupe botterupe, simpanam botteyape. 500-600 ami adope, 1000 ami adope. Botterupe kangkem alope. Church lo. Holy marriage itu. Basikana ekum glo. Confirmation marriage itu. Gairupe itungai. Delok longo delok legape. Dedena asung osaga edung arange berma bero kedare ake amok kedare. Delok longo delok legape agam sacrifice subituai. Idakome kabidune dekena kampona ayan lok itu late. Silok longes mondoli kedare emdolate. Angu angu pe ila yodungku. Oma uam obosu tungai. Taname holy marriage itungai. Taname confirmation marriage itungai. Idakom silok longeso. Mima angupe, milua angupe idungku. De kapila ikakun emdoko eme. Ngolu edila Isor ke ngitom gora lo yemaide. Isor me ame yak mupala. Age ke mudong eme. Gaiyape bottayape muyedin. Delo ngolu dekena rego adungku. Deke bila ngolu ngitomem agen pe pogab ligdung. Isor me pesola. Ngitom em lok yepe emla melangka, ait lok lok aro lok yepe emla melangka, aru ingkom Bible so ngolu. Ngolu